Pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timakhala pano kuti tizipereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi bambo Jaffer Mussa. Iwowa ndithu ali ndi uthenga opita kwa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino amenewa ndithu ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera. A Jaffer Mussa akufuna kuwakumbutsa a Chakwera kuti ayi, pampando amene akhalapo anzawonsotu adali pomwepo ndipo adachotsedwa. Akuti Mulungu ufumu wako akawukana palibe chimene ungachite kuti ukhale pa mpando. Padali a Joyce Banda pamenepo amene ndithu anali m'boma kwa zaka ziwiri koma adalephera kupanga defend mpando wawo. Kudabwera Peter Mutharika amenenso ndithu adayesera ma trick ambirimbiri ngati ma Tipp-Ex ndi zina zotero. Adamanga anthu ngati achina Timothy Mtambo nthawi imeneyo ali ndi mphamvu komabe Mulungu ufumu akawukana ungavute ungatani umadzagwabe. Ndiye a Chakweranso asaone ngati kuti iwowo ndi dolo chifukwa chakuti ufumu wawo ngati Mulungu waukana 2025 ayiwale zodzakhala mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Jaffer Mussa akuti bwanji pa nkhani ya utsogoleri kuno kwathu ku Malawi lero pa 12 September pano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene muli madzulo pano lero Lachinayi, date nkukhala pa 12. Muli ndine Jaffer Mussa Maini. Chonde, amene tingakwanise kugawirana audio iyi, tiye tigawiraneni mosaopa, mosanjenjemera, pakuti chilungamo chimamasula. Choyambirira, tikufuna tiwakumbusepo Ambuye Achakwera. Achakwera, malo amene mukukhalawo sinu oyamba. Anakhalapo Angerezi, atathamangitsidwa anabwera Kamuzu, anachosedwa ndi Muluzi. Anabwera Muluziyo adachita kupuma kuti adakwanisa kukhala zaka zake ndithu, adalamulira bwino ndithu. Anabwera malemu a Bingu, anabwera a Joyce Banda, pabwera a Peter Mutharika, mukubwera inuyo. China chake cha uzimu chikupumeni mmutumo ndi mumtimamo, chikugundeni. Zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri munthu ukakhala pa chinthu chokomesesa. Malemba amatiuza kunena kuti chokoma china chilichonse chimatha ndi zowawa, koma anthu timalephera kuti tizindikire zimenezi. Koma popeza kukumbusana kunkwaulere, tiye tizikumbusana. Mwina timphamvu timene muli nato lero tikukunamizani kunena kuti mukhoza kubera masankho ndipo 2025 mukapambana. Ine ndikufuna ndikufotokozereni kunena kuti chipumireni acheya pa udindo, mwina munthu akanatha kukwanisa kudifenda anali malemu Bingu. Chingakhalenso zinali zoonekera kuna kuti kachinyengo kanalipo, komabe at least uyuyo chifukwa choti anadusa. Koma kuchokera pa Bingu kukafika pa lero lino pamene muli inupo, amene wadusa pakati pa walephera kuudifenda mpando wake kapena usogoleri wake. Sikuti analibe nzeru, sikuti iwo ndi olephera, sikuti ndi anthu osatha. Anayesesa mapulani ngati amene mukupanga inuyo Achakwera, koma Mulungu chachinyengo china chilichonse amachivumbulusa poyera ndikuchichosa nyota, ndikuchichosa mphamvu, nkukhala chopanda mphamvu, munthu nkungosala utayaluka. Masankho amene adachitika mu 2014, padamveka ndithu kuti Ku kampani ya mafoni, makamaka ya Airtel, inali connected ndi Joyce Banda, ndipo mayi Joyce Banda adalolera kuchita chothekera choti masankho amene aja apambane. Kodi mayi Joyce Banda amene salinali boma, koma adalephera. Mapeto azonse kuti anapezeka kuti anagonjetsedwa. Mulungu adachotsa nyota zimene iwo ankazikhulupirira kuti ziwayika pa udindo. Apa pamene munthu umazindikira ona kuti pa udindo umayikidwa ndi Mulungu, umachotsedwa ndi Mulungu. A Joyce Banda apita, pabwera Peter Mutharika. Anabwera ndi zawo, anayesesa machidwe awo woti abere masankho, ndipo ndithu zidaoneka. Anthu inu mudaziona ndi maso anu, Tipex mudamuona pena paliponse, mpaka ndithu zidatheka nkumaona kuti apa ndiye takwanisa, ndipo apa ndiye tayitha, apa ndiye ndikhala guaranteed with State House, osadziwa kuti chachinyengo china chilichonse Mulungu sakondwera nacho. Adamchoseramo nyonga, adamchoseramo mphamvu pa chimene ankachidaliracho cha mutipex icho. Mapeto ake adagwa nayo. Kodi apita Mutharika sechinali boma ndi lomwe lijatu linakwanisanso kuamanga Mtambo ndi anthu enanso, koma pano pali kuti ali kunja kwa boma. Ndiye tikufuna kukusimikizirani pano pa achakwera mwakangalika kuchita njira ina iliyonse kuyesesa kuti mubere masankho. Mukuziwa nokha kunena kuti masankho amene wakuyenda mwachilungamo simungawine, ndipo simuzawina, chifukwa chonena kuti chilungamo chanu chikukuwuzani kuti mukagwirizisa ntchito chilungamo simuzawina. Ndipo chilungamo cha Mulungu sichimagonja, olo inuyo mutani, olo mutani, olo mutayesesa kutani, achakwera simukukawina ku 2025. Mulungu wachosamo nyota pa chimene mukukhulupiriracho. Ndi chifukwa chake lero lino muchite izi zingobwera pa mbalambanda, muchite izi zingobwera pa mbalambanda. Umotu monse mmene ndimadusa muja kunali ngati kuwunika, cholinga chonena kuti ngati muli anzeru pakachitidwe ka zinthu, mukadakhala ena mukadasintha njira zimene mukutengazo. Koma nawo is too late. Olo mutasintha sizikhala zomveka pamaso pa Amalawi, ndipo Amalawi siwogona. Mwaonesa chisitima chopanda ntchito, sichanu, sichilinso ku Malawi, chili mdziko la Mozambiki. Amalawi opusa amene mudawatenga kuchokera mulilongo, mukasiyamo kuanyamula pa truck tiye kuno, amakakuyimbirani kumene kuja mmanja, "Boma ndi lomweli, boma ndi lomweli." Koma tikufuna tikusimikizireni kunena kuti china chilichonse chachinyengo sichimapambana pa chilungamo. Chilungamo ndi chimene chimagonjetsa chinthu chachinyengo. Achakwera, longezani, ulendo wanu ukukwana, ukuyandikira. Ndipo ndikufuna ndilimbikitse kwa anthu amene tili mkaganizidwe kofoka, kumaganiza kunena kuti boma ali achakwera basi, ndi njira zimene akudusazi iwo boma alitenga. Ndimafuna ndikusimikizireni kunena kuti Chakwera 2025 sakuwina, olo njira zonse zoyenera kubera masankho ayesese abere, koma 2025 ufumu uwu Mulungu waukana. China chilichonse chachinyengo sichimapita mtsogolo, komanso sichimapereka nyonga, komanso sichimapereka zipatso zabwino. Achakwera, ufumu wanu watha. Ife tikukuwuzani, ife tili ndi zoziyenerera. Tikafika pa ripoti la ndege, inu nomwe achakwera mudafotokoza kunena kuti ndi pakamwa pano ndege imene adakwera Saulos Chilima idayenda mpaka kukafika ku Mzuzu, koma idalephera kuti itere, ndipo m'malo mwake anthu oona za maulendo a ndege akuluakulu kumene kuja adawuza kuti nyengo sili bwino, apa mutembenuke basi mukatere ku Lilongwe. Ripoti la namba 2, tikuwuzidwa kuti mu ndege munalibe transponder, mmene muja munalibe mu box zimene zimapangisa kutepa mawu komanso kulumikizana ndi anthu amene ali pasi. Ndiye sitikuziwa kunena kuti mukanthu mopanda transponder amalumikizana bwanji kuti pano pa munomo ndi mu Mzuzu, mutembenuke, simutera, nyengo sili bwino. Pamene pakuonesa kukhota nyani mchira kunena kuti apapa apa mwazi wa anthu amene mudawapha uja wayamba kugwira ntchito, chifukwa ngati mukusemphana ma statement, tifunanji umboni wina? Umboni nambala 2, ndege imene aidanyamula aChilima ndi yozaza ndi anthu osachepera 19. Pakamwa panu padatuluka statement ya pakati pa cham'ma 11 usiku kufotokoza kunena kuti ndege imene adakwera Saulos Chilima ndi anthu ena onse amene anakwera mu ndegemo onse adamwalira. Ndege yokwera anthu 19, ngati onse adamwalira, kodi tikanayenera kumva chizasi lonena kuti anthu amwalirawo ndi angati? Mutiuze ndinu kunena kuti ndege inanyamula anthu osakwana. Cha namba 3, kusakhulupirika kwanu bambo Chakwera ndi chonena kuti anthu onse amene akukhuzidwa pa nkhani imeneyi inuyo mukuwadziwa 100%. Chifukwa chani simukuwachosa anthu awa? Apatu ndi pamene pakumabwera mawu a Malawi kunena kuti Chakwera ndi amene wapha Saulos Chilima kuphatikiza ndi anthu ena onse amene anali mu ndegemo. Kanali 19 omwewo, ena mwasunga, mwapondereza mayina ake, zidzaziwika mtsogolo. Kaya anali omwewa tikuwamvawa, zidzaziwika mtsogolo. Mudziwe kuna kuti pa dziko lapansi palibe chinsinsi. Tchimo lanu lili ngati kanjere kamene kamapakatika nthawi yachilimwe. Mvula ikabwera pansi pa nthawi yachilimweyo, mwakakataya kuzala nthawi yachilimweyo, mvula ikabwera kanjere kamene kaja kamakamera mwamphamvunso ngati kathiriridwa fetereza, koma ayi, ndipo kamaonekera patali. Mphamvu za Mulungu zikazabwera, chilungamo pa nkhani ichi chidzadziwika. Olo muyesese kukhotesa, inu si inu amuyaya. Tikusimikizireni, olo mutayesesa kubera masankho, olo mutakhala kunena kuti muziwinise mwa njira ina iliyonseyo, Mulungu sazalola kuti chinyengo chipambane pamwamba pa chilungamo. 4, pomaliza, nkhani imeneyi, anthu amene amakhuzidwa, mpaka pano palibe mmodzi yemwe amene munakhalapo ndi mphamvu kuti mungammange. Choyambirira, nkhani imeneyi, anthu onse amene anakhuzidwa, choyambirira onse amene akuyang'anira za maulendo a ndege onse na maulendo a ndege onse aku Malawi, Mzuzu, Lilongwe, Blantyre, anthu awawa onsewa akuyenera kunena kuti ntchito yawo zikanatheratu. Palibe chimene akuchita ngati inuyo simukuziwapo kanthu. Koma mmene zateremo, tikungoziwiratu kunena kuti inuyo mukuziwapo china chilichonse, chifukwa chichokereni pompaja maulendo a ndege simunawayimise, adakapitirirabe, chifukwa akanakhala ena mukadayimisa nkupanga check anthu amene wampaka mukanamgwira amene amapangisa zonsezi kuti zitheke. Koma chifukwa choona kuti munapanga zinthu zindinu, nchifukwa chake mukulephera kupereka umboni woona. Timafuna tikukumbuseni momalizira kunena kuti chinyengo china chilichonse sichinapambanepo pamwamba pa chilungamo cha Mulungu. Achakwera, mtundu wa Malawi ukulira muzambiri, sitingazifotokoze. Mukuziwa nokha mavuto, kudya ziteze ndi zinthu zosakhala bwino. Mukuziwanso bwino lomwe kuba ndalama za amphawi, kumakanjoyera inuyo. Mulungu akuoneni. Tikusimikizireni pano, ndiponso anthu tonse ndikusimikiza, tikwezeke maso kwa Mulungu, tipemphere. Satana uyu wochedwa Chakwera sazapambana masankho amene akubwera, olo ataziyesesa kuti abere cha mtundu wanji. Kunali apita Mutharika, anayesesa kunena kuti akukawinanso ndipo ndilamulanso. Pano ali kuti? Kunja kwa boma. Kachakwera nkachani? Kachita chani ku dziko la Malawi? Bulaso amutharika kuti anagwa munthu woti ali ndi zoloza, tingaziloze padakali panopa kuti icho, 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 amutharika adayesesa. Koma Chakwera lero linoli, chimene chingampase kulimbisa mtima ku mtundu wa Malawi kuti ife tizikavotera Chakwera ndi chani? Choti akatiphere anthu? Choti anthu azikadya ziteze? Choti ngozi zingomva each and every time? Chakwera, ufumu wako watha, nthawi yako yatha. Chikhala uli wina, ukadapanga resign nkulapa kuti mwina Mulungu angakukhululukire, kuti mwinanso olowawo angazaone poyambira kukhululuka.